Todo dipinsa ang Santo Papa ang ginaprubahan hini nga desisyon pagtuod nga bendisyonan ang paglungon o pag-asawa ang same-sex couples. Nagpataka daw lahin paghimuhin ugly conclusions at mga Katoliko nga nagbalabag hini nga mando tungod nga wala hira makaintindi hini. Sumalakan pa Francis ato December 12, 2023 gain aprubahan in Vatican and decision na katugutan ng kapalian nga magbendisyon ang mga same-sex couples nga mag-asawa o maglungon. Basta di nila inihimuon o idungan itong mga regular rituals nga liturgies sa simbahan. Igindigunan pahan na simbahan nga ang pagbendisyon daw diri pagtugot hin pag-asawa ang mga bayot haniraig kasilalaki. Pakyas naman ining pagklaruhan Vatican para mabago ang tindughan mga obispo ha Africa. Kapadayon hasta nga dina nabalabag nga diri nasunod ining mando ang Santo Papa.